Caithfimid súil na hir fápéir an seo mar sin. Tá ábhar a súil siar a chearró ag leat do chuid súil siar a dhéanamh do chuid staidir a dhéanamh má tá fáib na gut le rudéigen atá torlas rang. Ach ag deir an lei caithe tú scrúdathe i dhéanamh don tráthnóisireach agus don áirteist. Chuige sin tá réon éagsúil ábhar a gcuin fech mar ar inaltóireacht na srutha sóisiúí a dús. sé fecha hena gcuin ghfuil an cuma céine ar gach ábhar na tupaí le amach. Aber ghfuil scrúdú techt chuat ar foiinemh sa rang, déad fá foiinemh a oscailt fech an sin ceist a tháinig ar foiinemh i ghabhad is fithe cethair, ghabhad is fithe trí, ceann eile ó fithe trí, ceann eile ó ghabhad is fithe dó. So tá gach iarcheist scrúdathe ó thosaigh an tráthnóiseach ar an ordáin a gcuin. Clicáil ar an gceist, buin trí las, clicáil ar an scéim marcála, fech chun is bhí agat. Rud céine, aimse gé, buin trí las an gceist, fech ar an scéim marcála, cearta gé. Má tá sé déanta agat, marcáil, mar déanta é. Tuigh an pí a glas seo suas ará go sé déanta, agus tuigh líne tríd an ihre sin, fech líne tríd an ihre trí. Má tá tríal buinte agat as ceist, ach muna bhfuil sé déanta, muna tú céad fan gé cinnta go sé ceart, beidir ná marcáil mar déanta é, fág é agus méróg sé de tachtar as ganín mútar agus é cheáil. Má léimiid isteach i gceann in ábhar eile an siúl seic, as féidir lumtal siar. Caithfimid súil ar bhata na háirteiste mar hempla, a mé rasta me chun súla chahabh ar mata na srutha sóisiúí mar tá píosa beag breise le sin, so rís legan amach chéine. Do fithe ceathair fithe trí fithe dó an tráthnóisireach, do orteist gnála bhéil fithe cuaig agus fithe cethair a tachtain is faoi láthair. Tá na hir fápar ann a rís, so ar fápar iarcheisteanna ar an algébar, fech sin ceist sin scéim marcála. Má héim siar go dtí pápar ó fithe cethair, mas féile am tachtar cheann, fithe cethair an seo, feicead go an cheist ann, feicead tú go an scéim marcála ann, ach freisin feicead tú an tab seo os glíonn réiteach. Agus faoi sin, tá fí seán. Sa bhí an seo tá ag feiceanna ceise seacht an pápéir, uair bhfuil mata an tasa sóisiach, fithe cethair. Sin idir Rebecca chluisin siomh tá na réiteach ar fád denticéad ar orla gan ála bhéil fithe ceathair trí fithe dó. Oscail an cheist. Buin trí las an gceist an sin ligú Rebecca dul tríd, nó clicáil tríd agus feic cén freigra fór Rebecca, mas rudig go bhórtú an freigra ceart fair played an bha bag roiig, mór a bhórtú sein an fí seán agus aimsigh conas gur féile é dhéanamh beagán níos fear. Déad fá ceist an orla bhéil a bháin a chóirtúas, déad fá ceist an gnála bhéil a bháin a chóirtúas, nó déad fá dáchéan aráú agus geag tú an meascáin a tachtúas an sin dit. Dá mechtú i ggéirigh ammáirithe a thuirtid féinnig go ceist brúar an clógsúas an seo, chur am leis den am an cheist seo, tusta é agus a bhhaile fechad féile an cheist bheith denta leis de den amad. Níl na réiteach de fé cuacús go fáil, tá siad ag tacht agus beag si len go lua. Dó gach ábhar freisin, mar réon leis na ceistena de réir topica mar tá feice ddíorchan sin agin, tá ar fápéir omlána. Knappa seo ar fápéir. Clicáil ar, tuaigh sé sústit, orla bhéil gan ála bhéil, gach blion an sin. Feice tú seo an taonáit go bhfuil si ann trí bhéirle freisin, tá na pápéir an trí bhéirle agus trí ghaeilge. An fá go bhfuil sé mar sin ná ar an lá go míon an scrúdú a gut, beag tú beidir ggéir an dá fápéir a bheith gut ar agla gold píos a termíochta tá chur stachart. Tá ceann seo ráthangach dóna gearmána sé réanos. Is na hábhar eile tá si ann trí bhéirle agus trí ghaeilge. Más mar leat freisin is féad leat scrúdú beag a chruthúid féin scrúdú súil siar, seo úsáid go múntóir, anna úsáid go múntóir, úsáid i gur scaláir a freisin, cruthigh scrúdú, ok. Tá tú i ggéirigh scrúdú a chruthú bunathe ar na mór gléis na mion gléis na Orion A, agus Saher Mozart agus Berlioz. Tá an gach ceist mar sin bunathe ar na topaí sin súlas dit. Is féad leat na cína tá uait a chur an scrúdú aráú, chur an ceist sin leis, chur an ceist sin leis, chur an ceist sin leis, Tá ggéirigh némarc a chur an gceann sin, dóhéag ar an gceann seo, 50 ar an gceann sin. Má bhhartíonn tí níos déanaine ná níor hahan na ceist sin lom, me eich an cúpla ceist randomach a chur leis. Ar an ordáin, cúpla ceist randomach a chruthúid agus sin iad a rís is fel marcanna a chur le sin más maiile, agus tucha sé suas ar an pápar scrúdathe dit sé
tá cin le déanamh orla bheith an ála bheith meascán peir atá ut. Gur tedal ar sin. Scrúdú samplach a mína saona. Don cheol, breúar an saidín beag seo. Freagar gach ceist de tú. Gus tá géirig táchtart eile thuirtas na scóirí gan airí liv. Oraclig agus 10 námat, oraclig agus 12 námat. Má tá tú ag gulmhid an áirteistéid fa siú anamh tú féin mar scoláire. Dúna sin, breúar an raibhar an sin, gus tu ag an scrúdú suas leis an lehanach clúdig, agus na ceistena leis. Má bhrúan tú, sábháil agus córáin, tuaigh sé raudit é íoslódáil mar PDF. Má dhéanaan tú é íoslódáil mar PDF is féidir sin é sin fiú a oscailt. Glá sé mar seo, gus is tí gan tá an scéim mar cála. Sa scála eile seo dom. Ok, sus féile a chud ábre cheartú, chumá an PDF tá an pápar scrúdathe mar chonig mar second ó hin. Déir sé freisin oscail mó scrúdathe. Má héantas a ráis goíon lehanach tosaigh goíon lehanach baile más má leat, má bhrúan tú ar mó scrúdathe an seo. Feictú aon scrúdathe a crutha go tucha siad suas. Cáil an ceann ceáil atá díreach cruthathe grin. Scrúdú samplach mína saona fih cú ceáil arís tá sé ann dit mar chleachta má scoláire tú nó mar píosa oibre dus na rangan agat más múntóir atá anat. Alright, sin iad na scrúdathe tá anna éidirachtaí ann gan ar liv.